Pero sei que algo que... Está chupado ya. Muchas gracias. Venga, ya llegamos. Ahora sí, vamos a la carrera. Más allá de aquí, pensando que ya no más. Está chiflada esa mi amiga, ¿eh? No lo sé. Seguro, si lo ves en la foto, sabes quién es. Seguro. Piensa que sí, que antes de Has preguntado por ahí. Lo que contestan los verdaderos amigos. Vamos a... Vamos a... Venga, a la orquesta, y hostia. A la orquesta. ¿No la hiciste el año pasado? Correcto. Joder. Va a ser el último 1000, ¿eh? Sí, para demostrar, sí, yo. Está el radar aquí, ¿eh? Papá, mira, ese casi se pierde. Un poquitín más, ya está llegando. Antonio, saca debajo. Sí. Un paso normal. Hai veces tocan todas las casas. Todas.